humble, man. Video. Welcome. Okay. You can join. Yes, please. Yeah. Simpang Tigo, sa simpang jalan Kalintau Buwo, sa simpang jalan Kalintau Buwo. Di bari kacancang kambing kami baduo mandendangkan, kami baduo mandendangkan. Kita baden nang pasamo tuana oi juon deh majanyo. Oi di Talawi basimpang tigo sa simpang jalan Kalintau Buwo, salah dia bati bau dalai kapulang juo tuana juon deh majanyo. Oi alah den Bali siminya angin namun kapal oleh saki juo alah den cari dia kanan lain dia ada surang takkan juo tuan oi juon deh majanyo. Oi ranca ukin yon deh yo penan aden Bali sekali duo ko iyo den dalam pangan sudah corona kita basu tuan ya juon deh majanyo. Scarecrows, yeah. But like all different. Let's put it in a fashion. Every time we go out the front of our house, it's a different decorated scarecrow. Different decorated. That's a good hobby. Ada bangun apa yang burung cie? Ya, jadi kalau orang kok sistemnya nyoba Ya. orang sawah wah. Ya. Tapi si Grace sepupunya ada yang punya pertanian anggur. Jadi like your aunt, right? My aunt, Ya, yeah. tante ya, Yeah. ite ya.